Nyina bɛ shɛm ka nyina bɛ shɛm ka n yɛn yɛla nyina n bɛ shɛm ka nyina n tuma n tuma n yɛn yɛla wula ka a yi ku daŋ yim n kooni a saha ŋɔ maa ka man ka a yi mali yiini yila dundɔŋ ŋɔ ni eh yili ka a lee bɛ yiini maa. Ka daa di zuɣu ka bɛ ni yiini li waalensi ni la ŋuni ŋɔ a na ni chaŋ ti n yɛli ba ni bɛ di yili. Ka walensi n-nya? Eeh ka walensi n-nyɛ ba mi ni yili. To zuŋɔ ni yɛn zani ya tariga, zuŋɔ ni yɛn zani ya tariga ti ni yili yila ku tabi dundɔŋ. Naɣila di ŋɔ maa naɣila bula dee shɛrigiya n shɛ noli ka naɣila bula yili. Yila ŋuna yɛn yili li mi n yili n yili n yili. Bɔhimi Yawɛ bɛn tɔɣisa Yawɛ zaa, bɛ mi ka m ba zaa ni sim pa yili yiina. Dinzuɣu yili n ka nyaŋ kaman a kaman yi man ku tooi yili lala yila maa. Yili n kani man ku tooi yili. Ni kana paai dundɔŋa din niŋ yaɣi yi yi dana m ba tafirimi. Ŋuna yi bi saɣi o, o ni zaŋ o ni ʒi ya biɛri kpɛya yi dundɔŋ ŋɔ ni na. To yuli zuŋɔ zumba, sokam paɣiya ko n-chani jiŋli ni. Jiŋli ni ka n kpɛra, jiŋli maa kɔna maa ŋmaa n-ku ŋma ŋ-ŋɔ. O zaŋ bidibila n-ʒi kɔna maa. O mini o ku n-diri fiila. N-ʒi kɔna. O gbubi o shee ni. O gbubi o shee ni. Di zuɣu yɛn yɛlimi o kpɛma yi bi saɣi o, o ni ʒi yɛli biɛri kpɛya na. O ka laa bɛ ku ʒɛmi duli taba ŋ-ŋɔ. Naa nya di zuɣu maa ni yɛli o jiŋli ka n A niŋ o yɛltɔɣa a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa kula yɛltɔɣa m-bala maa. N be shɛm ka a ni yɛli ŋɔ maa tammi di yina a sani ka nyɛ nyɛ ni ti lan kpe o sani. A niŋ o n-yi n sani la wula? Ka nyɛ nyɛ ni ti lan kpe o sani maa, man ka o yi bi ti niŋdi lala. N je lala ka ba ni n ni yɛli ni ti lan kpe ba, nyin kpɛri a bi kpɛra. Ŋun kpɛra? Oo, ka yɛn daa pa maa. Ee, maa n-yɛli maa, man, man gba zaa bi kpɛra, dɔn bi kpɛra, a gba mi bi kpɛra, man zuɣu ka o yiɣi sambani ni maa. Ayi, man, man ni yɛli ŋɔ maa, o ku yɛn chɛmi nti zaŋ dɔri biɛɣu ŋɔ na bɛ ni booni shɛli eesi la n-zaŋ na nti zaŋ ti ti ka ti niŋ wula? Ii, o ni zaŋ ti ŋɔ ŋɔ ŋuna ka ee, Kpɛna ti paai. Ii, to a yɛrila li maa, Kpɛna ti paai. M pari maa. O chɛrimi ka o kpɛna ka ti baŋ ti yɛn yo shɛm, amaa a deei lan tɔya ni mani yɛli ni o Ee, ayi, yɛli ŋɔ maa. Mali bini na. Ee, mali bini na, maka taali n-nyɛ li. Naɣisuɣu ti yi bi ti yi bi kpariti maŋa, o yɛn ti ti la yɛlli. Ee, wula ka yi ninkuri ŋɔ chɛ ka o niŋ la? N chani la a a a yaansi ta. Yɛlimaŋli, ban mini a ni kuli nyɛ taba a kpɛmbo n-nyɛ a mani silimiingi n-nyɛ gamba aya so zuɣu kuli maa maa ni a nyɛ a yi bɔri shɛli kam nyin yɛlim ma Naawuni gaafara saɣindi Dundɔŋ maa ni nya wula n-nyɛ li. Dinzuɣu ti yi bi kpaŋ maŋa, o yɛn ti ti la yɛlli. Wula ka yi ninkuri ŋɔ chɛ ka o niŋ la? N-chɛ n naɣila a yaansi ta. O Awumiya kulima n dundɔŋ maa ni daa duɣiya pam n-tɛhi niriba maa wumla m mini a lahibali. Kulima kulima kulima. Kulima a yi kpe dundɔŋ maa ni di bi viɛla. Ka lee labina bee? Kulima o yaa maa ni be shɛm maa yaa maa yaɣiya di zuɣu bɛ puhi zuma naai eh ni koola a mi bɛ o kulima oi to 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 eh a ka kom zaa bɛ o te puhi zuma naai oi Tibili so a zaŋ baɣa kona la, ŋuni n-kpɛna bɔhi a yɛla. Nyini. Naawuni yɛn bɔhi a titi, Naawuni ni bɔhi a titi. Ihi, Naawuni yɛn bɔhi a titi. Ka bɔhi ya, ka bɔhi niriba ayi. Ka bɔhi banima. Ka bɔhi niriba ayi ŋɔ. Ka bɔhi banima. Ka bɔhi niriba ayi. Ka bɔhi banima. Ti diri wahala n-duɣiri n-dihira, a bukaata n-nyɛ ti ti. N ka bukaata, kini na buwa A bukaata n-nyɛ ti ti. A ni daa niŋda, a ni daa niŋda, nyin tooi niŋdi ya ŋɔ zaa. Nyin tooi niŋdi ya ŋɔ zaa. A saɣisira, a saɣisira. M bɔri ni n yɛli ma, n jɛfiri nyɛla m baɣa baŋ daa ti tiri ma. M mini na bia bi tɔri wali. M mini na bia bi tɔri wali. Damiya n zuɣu ti ma. Ka a mini na bia dun n-tɔ wali, a mini na bia dun n-tɔ wali. Amaa niriba maa ka lee tɔ wali. Zuŋɔ zuŋ bɔŋɔ n-je tɔɣa. M mila yi ni zaɣisi ni yi kul kpɛna n sanna di nahim maa. Bi kura ba, yi baŋ li ŋmani labi. Naawuni mi o nam yi kpa puuni, ka m mi gba baŋ man yiɣi di nahim maa. Oo, a niŋdi a niŋda, nyin tooi niŋdi ya ŋɔ zaa bee o? Nyin tooi niŋdi ya ŋɔ zaa. Oho, din ka a yɛn niŋ ti ma, a niŋdi a niŋda, a zaɣisiri a zaɣisiri ma. Yi bi zaɣisi tɛhi bɛ ma. Dama n zuɣu zuɣu, n nyɛla maŋmaŋ daa tɛhi ma. Din zaɣisi, din zaɣisi, a bukaata, a la ni bahi mɔri, ka a a lahi bini maa tiri ma bee a bi tiri ma. Naɣ so ŋun ka zoli Naawuni ka tooi zɔhi. Yin zaɣisi Naawuni ni o nam yi kɔpu, Naawuni mi ni wuhi ma ni yɛn niŋ shɛm, ka yɛla maa maani. Ŋɔ ŋuna ka ee bini yɛltɔɣa na bɛ shɛba ka ti ti tooli ti tuhili mi ihi Ka ni daa ya ya yɛltɔɣa chɛli chɛli ka ti na tuhi o mi ka daa yɛn ni ti lahi kpe o sani la ŋuna ihi ka ti ni daa yɛli maa ma mi ti zaa ha tim shɛli ka daa bɔri maa dama o bi bahiri tim ŋɔ. Ee ka o bi bahiri tim ŋɔ maa ka na ka o zaŋ yi ti bɛ sambani maa lɛbi. Shɛba n chɛ lala n chɛ n chɛ lala ka ni yɛli maa ka ti zaa ha Ee ti zaa yɛltɔɣa n-nyɛ ti mi yila a sani. N yɛrila n be tɔbuchirili o kpɛla alibu shɛli ni ka ti yɛliya ti zaŋna ti n mali shaawara dama yɛlimaŋli ti ku wumlila ŋuma ŋuma to ti ni wumli ŋuma ŋuma maa ka di ti niŋ ka so ti di nyɛli ka di kpɛna ti nya n yɛli ti o laɣirila bibihi Bibihi o laɣirila bibihi ka bɛ ku n yɛri ti ka ti ni mi n-lahi ʒiri shee zuŋ alizummaa ŋɔ o ni zaŋ bibil so n-tabiya ni n-ku gbibi o shee ni kirikirikiri bɛ ka bɛ kana ti yɛli ti o ni gbibi lala paɣisaribila maa shee ni zuŋ a mi alizummaa. A tab zaa su kom chaŋ zummaɣu ni, ka nyin chaŋ ti gɔhila paɣisaribila shee ni ʒe kɔna, ka zummaɣu ban chaŋ zummaɣu ni gariti ka lihira. Ka bɛ nya ka yɛliya. Ka o niŋsim pun ku wuhimi gba ni o tuma n-nyɛli ka ti nyara. Lala. Ka ti yɛli ti kana ti lee yɛla ka a lee bol o na ti n saɣis o. Di bihi din niŋ viɛnyɛla. Shɛtum. M bɔri ni m bɔhi a mi a, a mi a ni tooi teei dabisi shɛli a ni duɣi ka kpe doo ni bee a ku tooi lahi teei? Ma iin, dibaayi maa din daa niŋ ka kaɣiligu maa mali ma maa, ka n ku suhiri tima maa diri maa, di zuɣu din chɛ ka man yi bi lan deei n Ka kpɛr o kaɣiligu sani. maa ni naai, kaɣiligu naaya ka a niŋ wula? Ma dibaayi maa, a daa bi lan nya n kpaɣisi kpaɣisi maa ni yiɣisi shɛm. Kpaɣisi. Ɛɛn. Ka daa kpaɣisi maa na bi naai. Ma ŋun noo n-chaŋ ti ʒiri di tima na ka n dira. N ni bɔhiri ŋɔ yaa, m bi bɔhi ŋun ʒi tima na. Kpaɣisi maa n-daa mali a laani gina, ka yi yɛri kpaɣisi maa din bahi maa, din ka a niŋ? Dina, dina bi, ai, dina bi bahi ma zaa, dina beni biɛlabiɛla. Tuuli ni kaɣiligu bebo, ka ka a yi kaɣiligu maa ni n-kpe di kpaɣisi ni bebo, ka kpaɣisi maa din zaɣisi chandi. Ka daa kpaɣi wuhiri ni a yi mali kpaɣa a ku tooi miri a yidana. To di pa taali. Nyin shɛŋka, m ba bi nya o mi ka o gbubi paɣisaribila ʒee ni ka sokam zaa gariti chani du maa ni ka lihiri o, ka bɛ zaŋ o n-lɛbi viidiyo lihira bee o ka bɛ kana ti yɛli ya ni bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa din ka labisiri tira gba. A ni tooi teeri na shɛli a ni duɣi ka kpe doo. M biɛliya, m biɛla, m bi lan nyari n puuni. M mi ni bi lan nyari n puuni maa, di bi lan tu ni n kpi. Dama n yi kpi bɛ yaa ni a leei a kpɛri maa ni a puli kilindi. Ŋuni n-yɛli? M biɛla ka di lan niŋ din ʒiya ŋɔ fiɛɣifiɛɣi mali ma mi. M mi min o yi doona, fiɛɣifiɛɣi maa ni tooi loogu. Ihi, bansi din nyaaŋa yaha ka n ni daa tuugi n-fuɣi m-bali maa. Di mi maa na bi naai, di gba na Di ku zaa ŋɔ maa, n ku tooi n-deei n-kpi. Di wuhirimi ni a be dooyili ka ti tuugi ka nya daŋ bee ka a nyaɣi vuɣi, a bi lahi kpe doo ni. M be sani ŋɔ ka nimaani ka di be, di bela o gala shee, o naan yi wahi ka a nya. O gala shee wula n tuugi ka di ti be o gala shee. A'a, kpe maa, man ŋɔ a ni di ku tuui lu maa dina la. Yɛli, A dina maa yɛli, n-nyɛ yɛli, yɛli, wuhim ma li. Dina maa ni nyɛ shɛm, a ni sani ŋɔ maa ku tooi nya li la, di ni be shɛli polo maa, di be gala shee, dama di yi kuli be kpe ŋɔ maa. Shɛturi di ŋmari jiri fo o, a noli maa ni diri bibib shɛm maa, di chɛ ka so yiɣisi bahi a zuɣu. Yi ni be dundɔŋ maa ni niŋdi binshɛɣukam maa zaa, man mimi ka lihiri ya ŋɔ maa. N fom ni biɛɣu maa ti neei ka yi tahi mmaŋ ka yi tahina ŋɔ, ka m baŋsi ya. Ninvuɣ yuya n-nyɛ ya. Yi ni be dundɔŋ maa ka yi ni kul kpe, yi so kul hal kpe o sani, ka di o ku beni la. To yi daa tɛhi ni yi yɛn bol o la yoli, a bi nya Naawuni ni zab o zuɣu, ka bibihi shɛb ban yiɣisiri na maa zaŋ yurilim ti o. Naawuni ni zab o zuɣu ŋɔ maa, ti ni daŋ maa n-lahi nya li. A mali paɣa ka paɣa maa ti kpi a yi, to shini o. So yɛn yina ti nti gbaai tuuta maa saha guugi ka o kari li labi. Din yɛn niŋ ya ŋɔ maa, naa yi niŋla hankali. M mi sani ŋɔ, ka o niŋdi shɛm maa viɛnyɛliŋga m-bala. Viɛnyɛla bala. Din tu ni tooi niŋdi shɛm m-bala. M mi shɛm ka di yila a sani. Bee lan gɔrili ka o mala. Bini ŋɔ n daa yɛla ti chɛ kpɛbu ka a ni ti chɛ la, a yaa nyɔŋ ŋɔ maa zaa ŋɔ maa. Zuŋɔ yini ni baŋ li. Di yila n sani la wula? Wula ka a yɛn ni di yila sani? Ka ŋun ni bi bahiri ti mɔni maa, wula ka man yɛn di wahala n duhi ti a ka a di, ka n lan zaŋ m maŋ na ti lan taai? Oo, shɛlika, lala n-nyɛ a nia ka a bi kpɛri maa, tɔ a nya a ni gbaai la shɛm bebo, a na bi yiɣisi. A nya di gbaai a bi ŋmari ʒini a tumbu fuɣi ka fiɛɣifiɛɣi mali a ka a noli niŋ bimbɔnima ka di kpe kpe ti yi kpe. A bi nya a chɛri zaa bahi ka labina ti lu Naawuni kul taɣina ka a ti lu n tooni. Ŋun bi bahira a taba, a tab malila laɣ piɛligu ŋɔ m-bo ni o kul nya shɛli polo tabili ka duɣiri di nyaɣisi tiri o yidana ka yuŋ kpe ka o lahi kpi. N be sani ŋɔ, ŋɔri ŋuna yi ku nya li. Shɛli kam ka yi ni nya, yi nya, amaa ŋɔ maa ŋuna yi ku nya li. Ni wula ka n daadala ni daa da kpaligu sani ni na bi gbe kpaligu maa? Ti wahala mi yɛn, yi wahala yɛn nabi ŋɔ maa. Din nabi. A gba yaa bi o, yi wahala yɛn nabi dino. Domi laa bini ŋɔ maa, yi bi, yi bi taɣira, yi bi taɣira. Ka yi kana dundɔŋ maa, Naawuni insaani kuli yiɣisi. O gba zaa tahiri ti ŋɔ. O ku bahi, shɛba ka o ku bahi, o ku bahi ŋɔ maa. N tuɣili noli na yɛli o ku bahi a bukaata nyɛ din dundɔŋ maa yi diri maa o ni bahi mɔri ti juɣu maa yi noya yi tila gooni yi bi dira to chɛ ki nyɛ bibihi pala ŋɔ yɛn tooi guui shɛm yi ku dundɔŋ maa ni ka so bi garigiya bi yuya ŋɔ di tu ni mini ʒim ŋɔ maa ni vuu ŋɔ maa a zaŋla biɛhigu din viɛla n bɛ dundɔŋ ni n zaŋdi shee tali vili zuɣu chɛ ka bibihi ŋɔ tooi guui n nyɛ yɛn kum gili ya ŋɔ pala ŋɔ chaŋ yuya ŋɔ Ka di ka ti malila bɛ bi yɛn daa abila nyɛla sɔrim ka kpɛri duri a puli kili ni a puli bɔri bi pirita i puli bɔri bi pirita. Zuŋɔ wuntaŋ ŋɔ maa maa ka zuŋɔ naba yaba a yɛltɔɣa ka n kuli gbubi ka a yɛli maa kamar haki. Ka wula n-nyɛli jiŋli maa ni n suhu Naawuni pam. A chɛmi ka n kuli kpuɣi jiŋli maa din to niŋ puhili shɛm. Nyama, nyama, a nyɛ zuŋɔ zumma maa, nyɛ ka n kuli puhili ti. Nyɛ ka n puhili ti. Ka di zaa zu gbaai polo. Ka di zaa zu gbaai polo. A nyɛ n ni bɔri shɛm yaa, a nyɛ m mini a biɛhigu ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, m mini a biɛhigu maa, n ni bi zaɣisi dunia ŋɔ maa ka di ku duɣi hali kiyaama gba n di kuli duɣirila. Ɛɛn. A yaa ti a wum nyaɣisim. Ɛɛn, di zuɣu di ni niŋ shɛm yaa, Gafara. a nyɛ din nyɛ shɛm. Gafara dɔɣi kpɛma. La. Ɛɛn, di kpɛm. Gama gama. Di kpɛma. Di niŋdi la n ku kana sari ka bo ka ʒina bo ka a bi mi ka yi ni kpɛm duu ai bi bi niŋdi la n tiri na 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 a nyɛ naa bala kama na lɔri kpɛma ti kana maa alaafee Yɛltɔɣa shɛli ka n wum ka kana ka di ti ŋmanila bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa di ʒiɛhi niŋla yɛlimaŋli. Din nyɛ dini? N yɛ kuli bia m-bɔŋɔ. Naa Baala, m bɔri mi ni n kpuɣi pahi n yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ puuni ka o be paɣaba maa zuɣu ka o beni. To yɛltɔɣa shɛŋa beni ka a niŋdi li yaa, a bi lihiri paari ka niŋdi li, a ni booi a jilima. A gba. Din nyɛ dini. A yɛn laɣi paɣa yaa bee laɣiri bin chani dumaani saha shɛli maa a niŋdi la a ni boogi a jilima domin shi bia ŋɔ maa bɛ yɛli ma ni bɛ chanila jiŋli ka a vuli o ma la ka jaŋporo maa gariti ka lihira ka a nyɛla ŋun puhiri A nya bilim yɛtɔɣa ka a yɛli ŋɔ maa bilim yɛtɔɣa ka a yɛli ŋɔ maa limam ŋɔ zaŋ ti puhi jiŋli o ka paɣa o mala laandani ŋɔ n-doli yaha jiŋli maa o ka paɣa o mala ka nyaaŋa ban doli limam ni laandani puhiri maa bɛ ka paɣa. A'a, dɔɣi kpɛma Ahuja shɛli a ni zaŋdi ŋɔ maa din ku tooi tum tuma. Ka niŋ Bɛ wula? mali ŋɔ maa, ma so bi chani jiŋli ka ʒiri o paɣa chani ka baŋ ni zaɣila paɣa m-bɔŋɔ bee limam maa puhiri maa ka o paɣa ʒiri o sani. Amaa so paɣiba lee niŋ taawaaye zaɣisi ka sokam wum li. To pumpɔŋɔ yaa, n ni kana yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa, ɛɛ, bɛ kana Shɛtu mini dee shɛm ka kana yiŋa nti yɛli binyɛr shɛŋa din niŋdi yili ŋɔ. Mɔni maa ni a bi bahiri mɔni, a gbaani maa ni a bi bahiri mɔni, ka mɔni maa zuɣu chɛ ka bɛ zaɣisi To m be saɣim maali kana. To maali bɛ niŋdi a ninni maali nya. A'a, foma foma, a'a n ni yɛra ŋɔ maa foma noli m bi bɔri yɛtɔɣa, m bi bɔri yɛtɔɣa. Yi bɔri ni yi nya n sabili Naawuni zuɣu yi yɛri yɛtɔɣa, yi so man yaam o noli. Bɛ nyaŋ ma Mi yɛn ni yi bi tirila jilima. Bɛ nyaŋ ma mi. A gba ni dɔɣi kpɛri chaŋ ti lamina ni di yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa. Paɣa paɣibu yɛtɔɣa ni be shɛm ŋɔ maa, di mali yɛtɔɣa gola pam. Lala n-nyɛ li. A gba ni maa ni bɛ hi mɔri ŋɔ maa, bɛ ni zaŋ mɔri ŋɔ maa yɛtɔɣa kani ŋɔ, di tu ni a bahiri mɔri maa. A mi bi bahiri mɔri maa yaa, chɛ ka bɛ baŋ yaa ni di na kani di zuɣu ka a bi bahira, bɛ gba mali a. Domin zuŋɔ paɣaba bɛ lahi kpuɣiri ni gbuni fina ŋɔ maa bee nu fina. A nya yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa? Di zaa bilim yɛtɔɣa m-bala. Bilim yɛtɔɣa m-bala. A yi bahi paɣa mɔni zuŋɔ ka o duɣi ka bi kpe a sanna, n yi biɛɣu ka a bahi ka o duɣi ka bi kpe a sanna, dali ka a bahi ka o duɣi ka bi kpe a sanna. Nir ŋuni la zaŋ a filli zaŋ tuui mɔɣili. Laabira ka a bahi ka o bi kpɛna ŋuna. N bi taai ni Bɛ ba yiŋ m-bɔŋɔ. Pa bɛ ba yiŋa. Bɛ ba yiŋ m-bɔŋɔ. Baabu. M be saŋgu. Eh? N di a mi. Bɔ niŋ a? Mani, n kaɣiligu n-yiɣisi o mili, ka kaɣiligu maa ti yɛn naara ka n kpaɣisi kpaɣisi ka di yiɣisi o mili zaa. O kaɣiligu. Ni kpaɣisi. Ka a ni boli binshɛɣu ŋɔ maa, maa di bi kaɣindi ni a kpe duu ni. Di bi kaŋdi ni a kpe duu, a kaɣiligu yi yiɣisi di bi wuhiri ni a di kpe duu ni. Ŋ-ŋɔya ka Ka nyin fa nyini. o mi ni bi lahi paɣiri la, ka mi ni mali yuma m-beeni la, o mi di zaa ŋɔ, Ka yum shɛɣushɛɣu ni mali mali. Ai! A nya nya yɛtɔɣ shɛli zaa, ka lahi yum n kana maa, wula ka n yɛli a? Wumma Sango. Eh? Sango wumma. Dɔɣi kpɛma. Yɛli yɛtɔɣa maa ka n chaŋ kuuli. To kuuli. Nyama n daam. A nya yɛtɔɣa shɛli ti ni yɛn gbubi ŋɔ maa yaa, shɛɣu ti paai duu. Yaɣima, yaɣima, ni yɛra maa yaa, n yɛn bɔhim bɔhigu, n yɛn bɔhim bɔhigu. Ɛɛ, ŋmiri, wumma. A niŋ bimbo, nyama paɣisaribila. Nyama, Nyama, nyɛla ʒi yini ka a tɔɣisi ma Naawuni a mi a bi wum. Ka tɔɣisi ma Naawuni zuɣu. Ŋmiri gbana ka chɛ koba. Ŋmiri gbana ka chɛ koba. Ni ŋmiri kpula ka bahi kom ni ka a yi. A dara ŋun ni labila kpula ŋɔ polo, m bana ŋun man bɔri bana. To laa m-bala. Ŋun man bɔri bana. Yi bɔri yi kuli ya. Kuli ya. So a sa kana zum maa ni. N sa ni haji shee maa transfer. Ban sa nya. Ayi. Ka kuli nyaami ka lɔɣu di yi. Alaafee ka ka to n sa ku yi wazifa ni ka o nyɛ ka sa nya nyɛ shɛli a zuɣu ka sa niŋ ma dabiɛm pam ni vi mi chɛ ni di kpɛŋgo n dee n chɛ yɛrili gbunni domin ninkurigu nyaŋa ninkurigu nyaŋa n bala nyɛ Aba lala n nyɛli lala n nyɛli zuɣu ni sa nya shɛm maa a zuɣu di sa baama nam bɔɣu pam Di sa baama nambɔɣu pam. Di bi tu ka ti beni, ka lala maa ka di beni. Lala n-nyɛli. Ni di nyɛla ninvuɣ so Naawuni zuɣu, a di yɛn yɛlimi ni n chanimi yɛri di gbini, amaa Naawuni zuɣu m bi chaŋ yɛli so. Di so kam ka ni ti yɛla. Di sa nya nyɛri shɛli maa, Naawuni di sa baama vi o Naawuni. Di zuɣu ka maa ti lan niŋ lala dahin shɛli kam, ti lan niŋ lala. Ai. Eh, Naawuni zuɣu. Ti lan niŋ lala. A nya n yɛli ŋɔ yaa? Eh. Dagbaŋ mi yɛn ni saa wɔri la gondola puuni ka o bukaata maa. A bɔri ma ka ka a ti yɛli. Eh, o ti ma ti ka ŋɔ ti lan ti gba ka ti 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 lan leei. Wa di di. A nya n yɛli shɛm maa yaa? Yɛlimaŋli saha ka a yɛli maa. Yɛltɔɣa shɛli mi m-beni. Ma a bɔrila yɛlimaŋa ka yɛli ma maa, n mi wumya ka di di zaŋ tum tuma. Di bi so ni a she lumbili nyaɣ a bɔɣu ni m-mali li gindi yiŋ ŋɔ. To amaa a ni yɛli ma, n yi kpɛrila m-bala. Di zuɣu yaa kuli ma ni lihiri zuɣu a ŋmɛ bee o ka n nya dee n nya bia ŋɔ ka ti dee ti baŋ ti ni yɛn baai shɛm. Kuli ma maa bɔrila yɛlimaŋli yaa bɔrila yɛlimaŋli to a ni bɔri yɛlimaŋli ka yɛlimaŋli maa kuli ma. Afa ʒini maa. Lala ni wula? Ni bo ʒini maa. A bi bɔrila yɛlimaŋli. Kaman mina Ka ti ʒiya ŋɔ ka bibili ŋɔ ŋun lee kpɛna hal man ni la yaaŋa m-bala ka o kpɛna ti niŋla binshɛɣu niŋ ŋɔ maa. N na ti labi nya tab na ka a yɛli ma ni n kuli ka a nyɛ bia ŋɔ. O. Man yɛlimaŋli ka a bɔra n je yɛtɔɣa a yi yɛli ka n saɣisi wumbu amaa n wumya zuŋɔ din di ŋɔ maa din zani tariga wula. A nyɛ daadam yɛlimaŋli ŋɔ ni be shɛm gama gama gama. A kana yɛli ma ka yaa niŋ o. A niŋda a niŋda a yaa niŋdim maa. A niŋda a niŋda. Uuuu shɛti yimna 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 shɛti baani a niŋda a niŋdi yaa niŋda kɔi a niŋ kɔi abba abba kɔi a niŋda a yaa niŋdim maa bɛ o kɔi a niŋda abba a yaa niŋdim maa bɛ o. A nya yin bɔri ma shɛm ŋɔ maa yin niŋ shɛm ŋɔ maa di bi viɛla di niŋ kom maa. Ŋun deei niŋ kom niŋa. Kuli ni chɛ ka o Ŋun shɛha. deei niŋ kom niŋa. Ooi! Chɛ ka a jiŋlaa maa shiri ma gba balli a maŋmaŋa. Oo! A ba bɔŋ ka gbali ka a yaa n-ŋɔ yaa ka daa ku fo a bɔri ni a ku ti dundɔŋ ŋɔ ni bɛ o? Din nyɛ dini? Eh! Din nyɛ din na wula? Bɔ niŋbu m-bala ka nyin ku tam bela a kpali n-niŋdi mi? Eh! Ma, ti zaa ŋmahila bɛ yili ŋɔ ti taba. M bɔri ni n wuhi ya mi ka yi baŋ ni maan su yi mini yili ŋɔ. N-ŋɔ yaa ka lala di zuɣu nyin kuli ku tooi baŋ a yi ku yɛn yɛli ti zilin shɛli Zilin ka n yɛli. eh, ka ti kpɛna. Zilin ka n yɛli ya. A bali ni ti A, Oh. M bali n-ti a gba. Wai, Naawuni zuɣu yi jɛli paati 1 and 2 yinima, yi jɛli paati 1 and 2 maa m bali n ya, yin daa puhi o n-zaŋ ka o guni ma. Bee yin daa bom ma ti m ba. Oi, bɔ nyɛmi n Zaŋ chɛ ka tuma polo. N yɛn yɛliya mi, a ni a zaɣisi ko shɛli toobu ŋɔ na. Chɛɣu zaa tariga, chɛɣu zaa tariga mini so yi ti lahi be duu. Man a a zaŋ a ma so yi kpɛ ŋuni n toori kom to chɛ ka o yina ti tooi kom maa Ni yɛla shɛm maa, mini so yi ti Chɛ a di lahi yina ti tooi ta. O mila yili ŋɔ shɛli bahisi ni be shɛli. M mini so yi ti lahi be duu ka n pun ŋɔ kpahi n yɛn a ni kpahi lala niri maa. A niŋda a niŋda. Ka daa kpɛm yi ti taali na maa. A niŋda a niŋda, a zaɣisira a zaɣisira. Woi! Yi nyɛ bɛ o, yi nyɛ bɛ o. Kɔbɔ daa kula. Yi nyɛ bɛ o. Bɛ fɔya, a niŋda a niŋdi fɔya, ni o niŋ ka yina, a yina ti yɛn tooi kom maa a yino nyɛla ni ku jiri o ka o niŋ ya o niŋ ni yɛn bɔ shɛli maa. Ka a bi boli ma, m ba ni nya ma naanzu n-yɛma ŋma. Din tooi niŋ ka a yɛma ŋma pala ni ni yɛn ʒini ka bɔla, di ku tum ni m ma kani. Lala. A dɔɣiri kpɛm nyɛ tafeeli maa doo. Nyɛla n dɔɣiri kpɛm bala. Yi mi bi saɣisir o. Yi bi yɛr o tuuri ma Naawuni yɛtɔɣa. O bi sɔri Naawuni. Ti wula bu ko ni. Dalla ni ka alizumma daa bala. Dalla ni daa Ka o daa tum tuun shɛli ka n sa daŋ yi bi chaŋ. Naawuni zuɣu ni ti n yɛl o ka o gbaai li ka mali o maŋa n-zali. Zaashee din nyɛ aliheri zaa. Naawuni zuɣu ashee din gari lala n-na yɛn deei n-na yɛn niŋ. Ni wula? Juma'a dali maa, sokam daa yi Juma'a ni garita, bɛ daa nyɛ a dɔɣiri kpɛma ka o ku zaŋ bia lebili ŋun n-tabi larigi ni. Wula dali maa mi Ka sokam nya salim bahiri o zuɣu. Ka nyu ka yin zuŋɔ ti nina bi kpi nyɛ nachimbihi, a ni nyɛ nachimbila a pun bi niŋ lala bini ŋɔ, ka di ti gbaari kpamli ka niŋdi lala bini ŋɔ, ka di nyɛ alizumma adali ka sokam yi zuŋɔ ni na ka ŋmɛri salim m-bahiri a zuɣu. Sɔhi maa ka n sa daŋ yi biɛɣu ni nti yɛli a dɔɣiri kpɛma ka o zo Naawuni ka yi lala yɛtɔɣa ni. Man na kuli n-chɛ o lala yɛtɔɣa maa, eh? Naawuni zuɣusaŋ o. Ka bibil yi ŋun ka ma mil o yaannim bala, ka o ti kpɛna nti gbaag a, a dɔɣi kpɛm nyiŋgoli ŋ-ŋmit a. Ka n yɛn yɛli ni a ba tafiɛri ka o yɛlima ni n kuli ma ni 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 o nya saha ni man labina ni ti yɛtɔɣa maa di ku tooi deei di na ku tooi ka dabiɛm gbaai ma yaa ka dabiɛm gbaai ma ka n kana ni n ti yɛl a n-ti a yi daŋ maa ni yi bi saɣisir o yi bi yɛr o yɛtɔɣa. O yɛn kula yi daŋ maa yuli maa, di mi nyaŋ ninvuɣ suma pam. Lala n-nyɛ li. To dinzuɣu di bi tu ka lala maa Naawuni zuɣu ka di be yi daŋ maa ni. Dinzuɣu ka m bɔri ni n yɛra Naawuni zuɣu saŋgo ka a tɔŋ a mini ka a yɛli ma. Ka ti yɛl o yoo. Iin, ti kpe ni ti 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 Ka a ni daa chaŋ ŋɔ, a ni sa chaŋ ŋɔ maa yaa? A nya a sa toli bɔh o daliri shɛli tali ka o bi ka o niŋdi la bee a sa kuli. Man sa kuli kpɛmi ni nti baŋ so din tu ni o be shɛm. Lala. N yɛl o, domi ninkurugu n-nyɛ o, ninkurugu n-nyɛ ma. Amaa ninkurili maa sa bi tooi tɛhi ni a bɔh o, bolo tɛhi ka a niŋdi la? N sa bi bɔh o lala ŋɔ, n sa bi bɔh o. Di pa shɛli yi ni nyɛ a ni yɛli ma din beni. Di pa taali. O niŋsim maa bi yila shɛli polo pahila o paɣa maa sani ka di yi. Domi ti zaa sa mi Dagbaŋ la, a kpuɣirila paɣa yɛli bɔbigu zuɣu ka a kpuɣiri. Lala n-nyɛli, lala n-nyɛli. O sɔŋ tuma ŋɔ ka o tumdi dundɔŋ ni, di benimi ka che Kuli lahi beni ti saha daashili. Ka ashili lahi beni. Lala n-nyɛli. To binshɛɣu din kuli kpɛm di zaa nyɛla doori kpɛbu. Sokam zaa mi li. Ka nyin dee kpuɣi paɣa ka a mini o be a yiŋa ka dooni ŋɔ maa bi kpɛra. Mari ŋɔ ŋuna, yi dabba noli m-be yiŋ maa ni maa. Ai! To dɔɣiri kpɛm niŋsim ŋɔ maa din yi luɣ shɛli polo m-bala. O paɣiba ŋɔ maa so bi lahi bɔri ni bɛ miri o. To di mi To mi na mali yaa. To mi na mali yaa maa. O bi zaŋ li, o bi bɔri zaani sambani ni di tuya ka o bom n-yina ka ti kana ti lu amiliya ka o zaŋ pahi bɛ paɣiba ayi ka o mali maa. Ti musulinsi mi wuhi ti ni paɣiba anahi. Paɣiba anahi maa din tooi liri o daashili ka di o ni gbahiri zaani sambani o yaɣili. Dɔɣiri kpɛm n-yɛri chaŋ ŋɔ yaa, paɣ bɔbi yaa, yi bi nya tab sambani ni, yi tooi zaŋ n-bi nya tab m-bi. Ka di bi lu ka ti kuli ya maa. Ma sambani ŋɔ n-yɛn lu ka yiŋ naan paai. M bi ti yɛda. M bi ti yɛda. M bi ti yɛda. A'a. Naawuni zuɣu, to amaa yi gbini di do sambani ni. Naawuni zuɣu, amaa ŋɔ ni yɛla yaa. Ti ni be shɛm ŋɔ yaa. To amaa niri nyɛ bin fam pɔha, eh? Ka nyin bi maŋa amaa di nyɛla bin maŋa, bin maŋa sɔŋ. Amaa dɔri kpɛm ŋun niŋ kpɛŋ ŋɔ ka ba bin maŋa yɛtɔɣa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Pali ka o niŋdi ŋɔ maa. Eh, ka a mili ka mili. Akai. Paɣaba bɔri ka a di kuli ka di ʒiya ŋɔ ka ku a ku ʒiya bi mi paɣa ka bi ti gbulim o na ti zaŋ o zaŋ taɣi a bi mi o hali yi bi kpe ka bi ʒiɛɣu yi ku ku tabi duu N ku tabi duu wula? Yi ku tabi duu karibe wula a bi nya afa ŋɔ na kana ti Afa eh paɣasaribila na yiŋ kpaŋ ka a yaaŋa m-bala. Eh? Abu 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 n gɛli m-bala. Di niŋ a lahi zuɣu. Sango, a ti a Duuma la Naawuni yɛda m-believe Naawuni ka mani a mini a dɔɣim kpɛma Ghanaians n-nyɛ ya. A ni bɔri bɔri chɛba bɛ bɔri Ethiopians n-nyɛ Naawuni ma bi ti Naawuni ma bi ti Naawuni yɛda kama Ghanaians n-nyɛ ya. A bi ti nyin ni ti ka gba tɛri Naawuni ni bɔhi ya. Ka bɔha bɛ ŋun gbali gaa ka pini ŋɔ ka bɔha kpɛma. Bia yaa n-je ya ka di biɛri ya, ka bia pala n-nyɛ ti ka ti mali ti mi yɛtɔɣa ka nyaɣisa, ka bɛ kari doli ti ka di zabiri ya. Nyam shee nyɛri o shee nyɛ tariya. Laa ka bɛ ku be ya ŋɔ, bɛ ku nya ka ti mi ni moviri ŋɔ maa, di biɛri ba mi. A daŋ nyɛ ti, bɛ ŋun gbali gaa ka pini ŋɔ, wula? Saha shɛli kam laa ka o ku be. Ma ka zo m-bala, dɔri kpɛm yɛtɔɣa ka ŋun kana ti yɛri ma ka a kana ka di biɛri o maa. Laa ka o Naawuni zo laa bɛ ku chɛ mi m-baŋ niriba yɛla ka bɛ dina pun puya. Daan duro ŋɔ n-tooi be ni sani ka so kɔɣilira ka a wum ba. Sango. Dɔɣi kpɛma. Wula ka o vuri n-yaab ya? Ai! O ʒi kpe ŋɔ ka n do binkɔb so ka a ti kuli liri ma ni di be ka bumbɔŋɔnima yɛtɔɣa maa yaɣiya ka di nyɛla nyin yɛtɔɣa ka o ni zaŋ liri ma na maa. N yɛtɔɣa? Naawuni zuɣu. Ni wula? Kuli a dunɔŋ ni yɛtɔɣa, a mini a paɣaba. M mini m paɣa ban yɛtɔɣa yaa, di ka yɛlibu, di zuɣu n tahimi maa na. A gɛl o. Chuɣu kuli ti malila yɛtɔɣa. N kuli n gba mini o di malila fiila ka kana. Chuɣu kuli man ya yɛtɔɣa beni pam din yihi ma yiŋ maa na. O kuni o ŋɔ di ŋɔ n kpɛla duu kpɛm duu ka ti kana. N labi na tabi ka kana zuɣu. Gulima ka na ya. Sango. A na chaɣ dabiɛm gbaai ma pam. Ni wula? A nya a yɛn kpuɣi paɣa yaa? A kpuɣirila paɣ so a ma ni yɛn ti tooi kpi ka o tooi chaŋ ti bɔhi ka o yi tɔra. Bɔ chinchan dɔbo ka a zaŋ zali a? Eh? Eh, wula ka a mini ŋun bɔŋɔ ku yɛn dɔya? Paɣ mɔ ka boori paɣ kɔri maa. O Naawuni. Wula ka o ku yɛn dɔya? A o ko n-domi, bɛ paɣa ni ku doli shɛm, mama paɣ kɔɣu m-bala. Paɣ karili be o ko ka chɛ paɣ kɔɣu ŋɔ maa, bɛ ka boori chingilinli maa. Di ka nini. Di ka nini. Ma m mini a paɣaba ti nya mini ba. Ni wula? N niŋ ba m bi kura ba. To. Bɛ baŋla ŋmani lab ka m mi baŋ maa n-yiɣi. Di naam maa. Di naam maa. Yi yɛla niŋ yi ku lan kpe n sanna. Ashee ban nia nyɛla man yina ti balim ba. Ai! Lihim bihi bin kɔbilim. Mani ka ya, wala jina maa kpɛn viiri o chinchini ya, o ti mali zuɣu o nyiri kooli. Bɛ yɛltɔɣa n kuli mali paɣa ti lan balindi o kamina ti kpe duu. Kpe duu ni. Wai! Ya ka di na mi be? La ne laa ka ban ʒiya kuhira. O, a shɛha din wum ba. Ma. Din wum ba. Bi so n kana sani shɛha nyɛ o mi. Aba. Shɛha nyɛ o mi. Ka n zaŋ o kpe, o lihi na a saha saha. To. Bɛ ti yɛn nya ŋmurigi ya. N lahi labi. Ka ku ʒiya. Ka bi ʒiya. N ti kana ko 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 ko. Di dimdi ba ma. Ma bi chani ma ba ma yuli. Ni bo. Naa niŋda a niŋda. Ayoi. Ma ya eh. Din bɛ yihi ba. Din bɛ tuŋ. Chirigu. Ma n gba ya a zaɣisira a zaɣisira ka man zabiri li. O ka bi ŋmaligi zabiri a zaɣisira a zaɣisira. A ni niŋ ni niŋ shɛm. A ni baŋ ni baŋ li bin yuya ŋɔ. Naa niŋda a niŋda. Umma. Man ya a zaɣisira a zaɣisira. Ya ku bo ni bi zaŋ li ka tamali bi deei li boona. Ka bi bɛ bola li ti ku kpe o. N ti yɛn kam. Ai! Di kpa kafinta ni daa malila hankali ka o niŋ ka niŋ man tankali niŋ di zuɣusaa ka pɔhim kpɛri di zuɣu bɛ naan ka puni maa. Dom Naawuni kul n-nyɛ a saya ŋɔ ka ŋmiriti gbana ŋɔ. Ka m ti yina ni jiŋlaa di yɛn niŋ kom ti ma la ka bɛ zaɣisi. Bɛ ku deei. Ka bɛ saɣisi, ka bia maa maŋmaŋ yɛli ba, Duli m-mali ma, niŋya kom ti ma ka n su. Ka bɛ saɣisi. Mali ka bɔɣa yi bɔri dini? Bɔɣa yi bɔri dini? Zamba. To di zuɣu ka Naawuni zamba, ka bɛ shɛm ka bɔra zamba. A nya m paɣaba ŋɔ maa yaa, n ku tim sani daa niŋ ba hali ka Naawuni na ti tamna nti tim na kpuɣi o tiŋgbani. Di viɛla, N ku niŋ lala. man ʒiri a nyaaŋa. Man bɛ yɛn Naawuni nari zaɣili ya kaza, mi bɛ yɛn Naawuni niŋ anfaani niŋ zaɣili ya kaza ni. N yɛli ba sokam ʒini o tuma maŋ. A yi ʒini gampiriga gbuni yaa ka di vari suui a tuma. Man ni lebi yɛtɔɣa maa shɛm maa, man zɔrimi ni bɛ ti zaŋ li tahi m ba piri sa. Di zuɣu ni kuli, amaa bia ŋɔ maa taɣim n-deei taɣim paɣa wa gana maa siɣi pam. Ŋuni? Ŋun kuli kpe duu ŋɔ maa ni kuli. Bro yaa n seei wula? A nyimbi nyɛli mi. Ah, di yɛrila bro. Mama n daa kana tuuli ka a gba zaŋ so maa n kɔba wasu ŋɔ maa n daa ku nyu ka a gba gbubi o maa n daa yɛli ni a taɣim so bɛ bi yɛrila a ni wula mama sokam daa ka ni din viɛli biri tiri o wula ah din na nyɛ ŋɔ a bi yɛli a bi yɛli di yɛtɔɣa din ku nyɛ a data gindi ŋɔ maa ŋɔ a bi yɛli di yɛtɔɣa man yɛtɔɣa ka a tooi yɛra. Ka yɛtɔɣa yoli m-bɔŋɔ. Paɣa maa daa bɛ daa puhiri jiŋli bia kpana daa zana nyaangi zuɣu. Paɣa maa bɛ daa puhiri jiŋli ka a to bia maa ŋuri to maa n wobiri pun bi zaŋ dari ka yaha o tum ka ni wula ka bi zana zuɣu ka yi ku tooi zami zuɣu ka ʒimi n turi ma ni paɣa mala koba wasi to koba wasi mi ŋun bɛ ka bi wara yɛtɔɣa yoli m-bɔŋɔ. Ka bɛ. A ku ʒiɛla ŋɔ. Yi sa tim na ya ni yi bɔri m mini yi manim maa. O biɛɣu n-nyɛ ti man kuli ʒimi n-guhiri ya domi m bi mi alaafee. Ɛɛn, alaafee. To. Yɛtɔɣ shɛli m-beni n-gɔri gindi ti ya ŋɔ ka di mali ti vi pam. Lala yɛtɔɣa maa di yɛn nyɛla yɛlimaŋli n-nyɛli, di bi tu. Di mi ni be shɛm maa, di ku tooi niŋ ka di pa yɛlimaŋli. Dama ya ŋɔ zaa n-gbibi li, ti mi yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka ti lan nyari li. Dama biɛɣu yi neegi a mini ti manim ŋɔ maa, bɛ yi mali tab dundɔŋ ŋɔ ni pam. Ti mi lan yi sambani ni ti wumdi yɛtɔɣa maa, hal di di nyɛla a ninkuri tab sani gba ka ti di wumdi li, di di viɛli pam bee di naan so. Bibihi noli ni zaa ti wumdi li mi. Ka di ʒiya ni a laɣirila ya ŋɔ bihi maa ni bibihi ka a ku kpalim laɣim. Amaa di mi yɛn nyɛla amaa di bi tu. Lihimi ti bihi, a bihi n-nyɛ ti, ti mi gba niŋ zaɣ kura ka bihi n-nyɛ ti, ka a yɛn chani ti laɣiri bibihi maa mi ni vi beni pam. Tɔ di zuɣu ka ti yɛn ya kaman ti yi bi laɣim ʒini n-ŋɔ maa n-chɛ ka a baŋ ni a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa ti niŋ ka a dihiri vi sambani ni maa. Di bi tu. Di yɛn ba di nyaaŋa di yɛn bela gba m-ba ti mina ti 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 laɣim paɣaba. Ɛɛn di ku bala hali di ka lahiʒiba ka ti mini o pun laɣim gba dama ti bi chɛ bihi firisibu sambani. Ɛɛn Gɔna, n yɛn bɔhimi yɛtɔɣ shɛli yaa, nir yi bi kpalig o zuɣu lu kɔbiligi ni, a tɛhi ni alikiyaama dali o zaashee nyɛla ya? O tuma yi viɛla, o zaashee nyɛla alizanda ni, amaa o tuma yi be buɣim ni ka Naawuni yɛn zaŋ o lu. To bɔhi maa ma a zaɣisira a zaɣisira bi be buɣim ni. A niŋda a niŋda ka a gba be buɣim ni. Ka bo yuya ka bɛ lan booni taba? Ɛɛn, Shɛrifa n-ʒiya ŋɔ ka doo yili kpe o yina ti ʒiya maa. Ɛɛn, ma ti ni n-chɛ ka o kana maa. Mali ti zo paɣa m-bala. Ka bɔhim yo o ni be o yidaan yili maa. Di mini o ku mali bia ŋɔ zaa yoli, yuŋ yi paai ka o duɣi, o kpɛri o yidan sani bee o bi kpɛra? Shɛrifa, yuŋ yi paai ka a duɣi, a kpɛri a yidan sani bee a bi kpɛra? To o ni yɛli shɛm ŋɔ maa, Dagbamya ni bia ŋɔ nuu viɛla ŋuni n-samdi kpɛm dɔri. Yi ti zo m-bala, a bi yuŋ n-nya bia ka tɔhi ka o kali yɛtɔɣa shɛm. Ka bɔhi ya, yi maa zaɣisira a zaɣisira nim n-ʒiya ŋɔ ni bɛ nyɔhi ni tuɣi yili ŋɔ yuun shɛli bɛ daa mi ka larigi maa ni kaman kpalaŋ kani. Zaɣisira a zaɣisira tuɣisimi. A niŋda a niŋda kaman kpalaŋ oo ka daa zaŋla kawuli maa zali ka zaŋ a bini maa pa di zuɣu zaŋ ti ti ni ti zaŋ leei malika bee o bɔhim Bɔhim a niŋda a A yahi paɣa bihi kpɛŋ ŋɔ o yɛn kpuɣila gariwa n-ʒi o zuɣu ŋɔ ni n-chaŋ karisi kom gili ya ŋɔ n-kɔhi. Ka di pirinsi teesa yiŋ sambani ŋɔ ni nti nya nyaabi kpɛma dibayi n-nyɛ kamantoon kpɛma anahi pahi di zuɣu n-nyɛ laaba ko din polisi pahi di zuɣu. Wee mini sakuro maa ka zuma ŋmaari li, ampuuni banchi bela di puuni. Yina n-ʒi laa. A niŋda a niŋda. A daa yɛli ni a yɛn kpuɣi ti mi na. M ma, ka o yuli ka yi boondi tab shɛm maa? O mi ni nyɛ shɛm. A yi yɛtɔɣa yi bini ŋɔ maa mali vi pam, Naawuni zuɣu. Lala m-bala. Yi shiri ku dɔɣi bihi ka bɛ ti saɣi kaman ti ni saɣi shɛm la. Lala m-bala. Yi nya ban kili ma booni a niŋda a niŋda. Ni niŋ la bɛ ka n yɛn bɔhi a mi, yi ni ʒiya ŋɔ, yi so na bi yiɣi doo ni kpɛbu? Yi so na bi yiɣi doo ni kpɛbu? Yi na bi yiɣi doo ni kpɛbu, yi yi mi bi kpɛri na. Yi bi yiɣi doo ni kpɛbu, yi mi bi kpɛri na. M mi na ni mali lala bini maa, yi yɛla ni yɛn pulila yi yiŋa. Yi nya ni yɛn pulila yiŋ maa, yi bi kuni yi yiŋa, yi mi yiŋ soli maa bi bili mɔri, yi mi naba bi muɣiri yiŋ soli. Buɣa be yiŋ ŋɔ. Kundi ŋuna bi ku kuli bi yiŋ maa ni di nya a yɛn niŋ shɛm, hali a di nyɛla bibili yiŋga m-bɔ n-niŋ a miliya ti pahi bɛ zuɣu. Di lan so, amaa chɛ laɣiri bihi gindi ŋɔ maa m-bahi di bi niŋ, yɛma ŋɔ di bi niŋ, di bi niŋ. N yɛn bɔhi a mi, ka a ku tɔɣisi ma shinshɛɣu bɛ yiri laa zuɣu? N-ŋuri gbana ka chɛ kɔba, ni n-ŋuri kpula ka bahi kom, di dibayi maa din ka a yɛn pii? A m ba maa gba zaa ku nyɛli maa yi ŋuri kpula ka chɛ kom ŋɔ kaman ni pii, n ku tooi pii Ka li. amanim ni ʒiya ŋɔ dii pa bɛ vaalimi niŋ boodiisi ni. Di pa bi vaalimi niŋ boodiisi ni. Ya bia bi vaalimi niŋ boodiisi ni, din tooi zani tiŋa. Ni yɛli lala, ni yɛli lala, di gari lala. A ni daa ka alaafee ka zaŋ a chaŋ ashibiti ni, bɛ daa bi yɛli ni dee a niŋla daba ayi ka ka bi nya paɣa. Bɛ daa bi yɛli ma lala. N ŋɔya a niŋda a niŋda. A ni yɛli ni eh mirikpila ka chɛ bumbɔnim ti po kpɛbu. Ti gba zin daa nyɛla lala ka di ti vaari niŋdi boorisi ni maa. Bari ka ti yihina ka vaari niŋdi boorisi. Ka ti wuhi ma ni ka alaafee. Haba, wula, wula, wula yɛltɔɣa. N ti wuhi ma ni ka alaafee. Ti ka alaafee a. Yɛltɔɣa shɛli yɛn guli ŋɔ maa di mali vi pam. Di zuɣu yimiya yɛltɔɣa maa yɛla. Yi ti kpalim booni tab yu shɛŋa ŋɔ maa, di maliya ti ni maŋmaŋ ni. Vi, vi bɛ ka mo no, ka mo Ma no. ni yɛli shɛm yaa, m ma, m ma. Ya ya, di ka yɛltɔɣa shɛli. M ma yɛltɔɣa, m ma nim bi bi mali. Bi bi mali. N yɛn ni ka alaafee shɛm ŋɔ maa, yɛma ŋuna yi bi mali. Yi ni chɛmi ka m ba baŋ ni yi ka alaafee, amaa ka yi kpari yimaŋ niŋ duu ka yi ni m ba ka alaafee. Di ni ti chɛ ka o gindi yiŋ o ni niŋdi lala niŋsim ŋɔ maa. Ka yi nyini ku fo maa ni a ni kuli yɛri maa, ka yinim daa kana kpa o zuɣu kpe ŋɔ, ka yi zaŋ ti chani ashibiti bupipi, o ni ʒini mɔɣu maa na ka ti kpa ti di suli yini ŋɔ maa, yinim bi nya li. Ka di nyɛla, di nyɛla ka yɛlimaŋli ka yi yɛli maa, man ba ku tooi. Saha ʒii maa, naa niŋ abarika niŋ yi ni. Kulinya, ka mɔmpaɣa be kpe ka bɛ booni o maa mi wata. Wa zuɣu zaa paligimi, amaa wa suɣili n-nyomsa ka kpɛri o yidana sani. Yi daba ala. To yi ku so nyomsa maa, so kam ŋun kuli ŋɔ yiŋa, naa ma lafiya faata la. To ti mini a bala yili ŋɔ, ti mini a bala yili ŋɔ, a zuɣu kuui ka chinchini dibiga, a ti mini a bala yili ŋɔ. Maa ni di nya yin bɛ yuli shɛm nyɛla, yi kpari ka daa yɛn balim doo shɛm. Amaa yi yi zaŋ doo shɛm ka doo shɛm maa, yi niŋ shɛm. Ka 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 di gbahi yili yɛn di wahala. O ku ni chɛ ti gba yɛn chɛ. O ku chɛ ti gba yɛn chɛ. Wula ka bi bahiri paɣa A a a chɛ ma yɛn ka a bi bɔri mi a nyɔ sa bi bɔri mi. Aunty. Na. E pasara. Dimso o labma. Aunty. Na. Tuma bɛ wula? Na. Ʒini ka n deei n gɔhi. M mi bɔri yɔri pam, m bɔri ni paagi n zuɣu so nyaaŋa pam. A ba nyini ʒiri ma m be n deei n ku di a saha ʒini ma. A yuli booni bo? Yuli Naabaala. Naabaala. Naabaala nima. Yuli ŋɔ maa n kirila di zuɣu. Naabaala maa yi kuli wum li wum so yuli Naabaala to nina dii kumdimi Naabaala Naabaala a ni nya a ni ʒiya ŋɔ maa a mi ni bi viɛlli n nyɛ a bee Wai di tu ni a baŋ a tiya pam nyama nindoo ŋɔ beni mi ka nina maa kpahi paya ka a sabili n kuli viɛla Nimaani n-gbungbaŋ. A na ʒi chɛri ka so yɛl a ni a viɛla bee o? Ni bɔhiri ŋɔ maa yaa, ni bɔhiri ŋɔ maa yaa, bɔhigu kam bɔhisi kam bɔhiri ŋɔ maa, a labisiri li mi. Yi so na ʒi yɛla ni a viɛla? To Naawuni bɔhi ba, dama a viɛli pam, Naawuni zuɣu a viɛli pam, a gba a yooi. A mi ni viɛli shɛm ŋɔ, kamani ti ni bɔŋ bɔŋɔ maa, ti ni tu ni ti mini a mali yɛtɔɣa ni taba. A gba a yaa? Eh? A wum ya shɛm maa? Ni yɛri ŋɔ maa, zaɣ kurili n-nyɛ a, ka zaɣ bila n-nyɛ a. A mi tooi ti yɛri ŋɔ maa, wula bala? A ma ni gariti maa m-pɔhiri. Hii, to suhu kpe a ni ka n yɛra ŋɔ maa, ti ŋmaai li n-yɛn ya. N ni saŋ o, n kpe ni kaman wula? Ni yɛri ŋɔ maa yaa, doo suhu kpe nir ni, wula ka o niŋda? Ai, a bi baŋ maa? Eh? A bi lan baŋ ma ni a baa la? Ai, a baŋ baŋ a bee? Wula a taɣimi? Ka m mini a biɛli n-daa ʒi dundɔŋ ni ka a kpɛna la. Ai, tini bi doli la. Naawuni zuɣu tini bi doli la. Tini n-doli li. Bro, man maa yi baŋdi a fiilimi o yɛn yila a yɛla ni. Laa ka tini tini tumdi ti tuma. Man bi fiiliri la. Eh? Man bi fiiliri la, dama m mini a biɛli maa daalikauli nyɛla o yɛn bɔŋ o yɛn bɔŋ o puhi paɣaba maa. Kaman bɛ bɔha. Di zuɣu o ku tooi n chɛ ka m baŋ ni o yɛn bɔma mi ka n lan a min o nyɛla mabihi ka n lan kpahi yaɣi di zuɣu ni n chɛ ka a gba bɔri Di ka yɛltɔɣ shɛli lubu din ka la, a ku fiili ma di yɛn luri eh? Man ku tooi lu lala. Ai! Di niŋdi kaman a nini bi neem maa, Naawuni zuɣu. Ai! Ŋuni ka nini Di tu ni a tum bɔri ka baŋ ni a ti tooni. Ai! Eh? N bi ne wula, pumpɔŋɔ laa n-nyɛ li, sokam zaa tumla tuma laa, di ka yɛtɔɣ shɛli, ka na yili pa ka o tum yɛtɔɣa la, fiilinsi n-nyɛ li, a ni tooi ku fiila. Wai, dɔɣi kpɛma. Wula. Alaafee. Wula alaafee. Wula alaafee. Man garitimi chani n zo maa yiŋa a sani ka puhi ka gari ka o boli ma nti diri ma la laɣibu fiila ka m bo o ni daa kpɛna maa ka m mi na daa ʒiya. Samani zo maa bi zɔri Ai. Tɛr. O yɛltɔɣa maa Sambo. ka gbaala man ka chɛ. N daa di ka alaafee. M bala. Ka a mali alaaba kana yiŋ daa shɛli ka n mini o kpe duu ti di n nya taba. Hmm? To a nyɛ ni yɛri maa bɛ o? A nyɛ ni yɛri maa bɛ o? Zom ti duma la Naawuni zuɣu. Bili kini nya. Lee maa zuɣu ni viɛnyɛla o. Lee maa zuɣu ni viɛnyɛla o. N nyɛ n yɛla mi. A ni biri shɛli din ka a yɛn chɛ. A mi bɛ o? A ni biri shɛli din ka a yɛn chɛ. A ni biri shɛli a nyɛ sanda sangoni shɛli n daa pun yɛl o. A ni zali a chɛ shɛli ŋɔ. Karimba tin shɛli a ni zali ŋɔ maa, a ni zali karimba tin shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a yi bi baŋda a ni nyɛ yɛlli maa ni shiigi n-nya maa ni shiigi n-nya. N ka yi kpɛrila a mali. N tuzo maa tuzo m-bala. N ka o nya a tuzo maa ni tooi ʒiya ŋ-ŋɔ, di yɛn mali ma vi zabili ka n ku kpɛri. Maa tuzo m-bala. To kpahim suɣilo ŋɔ di nyɛla duu yɛltɔɣa, amaa sambani ŋɔ sokam mi ku garita, o yi nyɛla a mini o. Chaŋ n yɛla yaa, nir yi kpi fun yi kpi o duya shɛm lala ka yi sɔɣir o. Ai, kai! O kana nya ma, o kana nya m mini bia maa. O nya ma yaa ka mi bi niŋ adalci ka bɔri bia maa, to chɛ ka di kpe duu ti mali li. Nyam bin kɔbili. Ŋuni n-ka haŋka, a fa bi mali, Sango Naawuni zuɣu a kuli bi mali, a bi nya o mini o, ka o ko n-nyɛ paɣa yiŋ. Bɛ ni dɔɣi m mini a, paɣa m-be m mini a sunsuuni, Baljisu m-be m mini a sunsuuni. To a nya Baljisu, a ni zaŋ o dɔni. A nya Baljisu, a ni zaŋ o dɔni. A nya Baljisu, a ni zaŋ o dɔni. A nya zuɣu yaa, o pilla binshɛɣu nyuri ka. Amaa noli kuli chɛmi ka o bua zaa. Ka yi o dini. Di chaŋ goro ka a mali karimba. Ka yi o dini yi o digi. Alivaaru, ka n yiro alivaaru di nyurili, alivaaru di nyurili. Bindirigu m-bɔŋɔ. Paya ka bɛ zaŋ niŋ li. Paya ka bɛ zaŋ niŋ li. Paya mi ni nyɛ zaɣ muni maa, a yi nyuri a dahin kali, ti nyɛla zaɣ muni ŋ-ŋɔ. Bɛ daa shii n-ta ka o bi lala duu maa ji ka o be bi yiro o ku shiri o noli bi yiro o ku shiri o noli sheegiya. Nyɛ ŋuna bo. A niŋdi karimba ni chɛ o Nyɛ ŋuna ka bo. baŋ din beni. Nyɛ ŋuna bo. Nyɛ karimba Nyɛ a chɛ a sheegi kpee m-bala. Ka dɔɣiri kpee Nyɛ ŋuna m-bala. bo. Eh? Nyɛ duuwa yɛltɔɣa sheegi daan duuwa. Ka duuwa nyɛma n po Ŋuni na a baŋ ni taadama. Duuwa nyɛma. O yɛli ma yɛltɔɣa. Shege. No, suɣili. No, No for plan. A mɔya a bɛ du ka mali karimba o ye buwa mi. Shege so ku to. Mo an fɔrɔ na fɔ bakara. An fɔrɔ na fɔ. O wuma wuma. Shege ni mu. Shege so ku to ko naawuni. Ko so bi diri ma. Kɔn bakara kan ye diri. Ko so bi diri ma. Oyi mura. Ka ne la tuzo nya pona ko bo ala no ti bi fa na mu bu amma. Le ma be yɛla. Shege tali. Wannan shan ma ya. Ko mun male. Ya kpɛm ŋun pun malila suɣulo. Mini kpɛm pun malila suɣulo. To ama eh ʒini ʒini a wannan shɛm maa. Ka nyɛ bi ʒini ye yi daa ʒini maa ʒini maa maa nyɛ yaa ʒini ʒini maa wa bi mali domin eh zuŋɔ n yɛn yɛla yɛltɔɣa a maarila ni a biɛli n nyɛma di pala nyɛ n pa n zuɣu So n pa a zuɣu. So n pa n zuɣu ka naan zaŋ a pa ka a kana nyɛ n mini bia maa ni ʒiya maa ka n yɛla chaɣari bia maa ni zaŋ o kpɛ duu ka to ti mali minta doo mini paɣa nyɛla ka minta minta la ka a ku pahi so ka n zaŋ o kpɛ n ti viligi sandali maa n daa surila kom ka a chɛbisi ma naan kuli mali paɣa suɣulo ka ko yɔra ka n daa zaŋ yina gba ka kuli maa di nya ai ma ka so yɛn yɛli ka so yɛn yɛli zom naawuni o ni vulo vindi shɛli ŋɔ maa a kpɛm paɣa ai dabam ni yɛn niŋ ŋun bi nyi bini ko baŋ tom maa a yi bi kpɛ sango a ku bɔŋɔ zaa shee a mini a paɣaba ŋɔ maa yi pun malila zabili dundɔŋ ŋɔ ni ayo ka bia shib kuli yɛn ʒiya ti ŋɔ ni a bɔri bia bibilifu ŋɔ zom naawuni shee tɔɣani ŋɔ maa din tooi kpi To mi mini a ni be shɛm ŋɔ maa, n yi kpɛrila a nya gom n-woligiri m mina. Di tu n yɛla yɛlimaŋli ka a wum. Ayi, di ka yɛtɔɣ shɛli a ni ku yɛli maa, n wumiya. N wumiya. A yɛ paɣiba ŋɔ baŋ din dii muɣisim mini ba maa. Yi zaɣisimi ni yi kula n kpe n sanna. So la ka ni kpama yu paai booni ma. A nya bɛ o, ka n yɛli a, a yɛli din niŋ simpiɛlli saha maa, yili yiinimi kamina ti n wɔri simpay ya ŋɔ. A yuɣibanim ni beni maa. Yi booni ma la a yuli ŋɔ maa. A niŋdi a niŋdi maa bɛ ku ya. Diɛm chaŋla ka ti. O bɛ yi zaŋ li kuli bi ya ŋuna yɛlli nyaanga. Ka n yɛli ti booni ma la a yuli. Ai, bɛ bi mali. Laa yi la. Hai! A bi nya ma yɔɣɔ. N yi kpɛrila n bala. A yi kpɛrila a la wula? Ma mi n dapali n bala. A dapali wula? Mariam. Ka kaya gba bi zo so ka chɛ ti ŋmahindo. Dabsi laabu n bala. A dapali wula? N dapali n bala ku lam jijɔɣibu n bala. Ka m mina bɛ ti ni bɛ biɛri shɛli ŋɔ. Mara kama Arabia na gomna yili ka ayi. Ka ara yɛli ma ni Naawuni sɔɣa bi mali. n mina zaŋ ka zaŋ a tiligi tiligi n zaŋ a tiligi tiligi sa. N zaŋ tiligi tiligi sa a bi mali naan chɛ shɛm maa naan a bi mali Mariam zom Naawuni sɔɣa a bi mina mino mino ti nyɛ zɔri maa yɛla yiɣisim nimaani ni a bin kpi n tali yɛltɔɣa bin kpi ŋɔ ni nya nyɛ shɛm ŋɔ pa ti lan nya la ni guha ka a baŋ. Ai di di yɛ wa fiɛn la. Dafsirili Naawuni zuɣu a bi mali ni ninvuɣ pisini n-nya a. A ti zo maa o ni niŋda shɛm maa, di o ni niŋ ma din gari lala, a pa daadam. M ma yan ka leei bili ŋɔ nyɛ o daba alahi, ka a wuh o ka o kana ti ʒini ka gbaag a ŋ-ŋmiriti a, ka nyini n-wuh o li maa. A pa buɣim Naawuni zuɣu, a bi mali. Yɛlimaŋli wa so m-paɣibu ŋɔ. Ka o, o, a min o pun benimi gba? Eh? Ma biɛɣu kam man. Naawuni ti yiɣisiri n suhu lala, ti yiɣisiri n suhu lala, n suhu ka a yiɣisiri. Wula ka a ni kaman n suhi a paɣibu maa? M ma yan ka lebili ŋɔ, ka a min o n-niŋda a. A bi zɔri Naawuni tafsirili. Naawuni zuɣu a bi zɔri Naawuni. Wula yi daa gbiɛhi so taba yɔ? Ban kpi ŋɔ. Yi daa gbiɛhi so taba? Ti ku so tabila wula? Naawuni zuɣu n dapali m ma yan ka lebilifu ŋɔ maa, n kpɛla ka o ŋmiriti la tafsirili. A bi zɔri Naawuni. Yin doli ka ku yɛri tab yɛlimaŋli maa. A Naawuni zuɣu o pɔra, Naawuni zuɣu. Amaa n nya, ma maŋ mini a n-ti ʒi ŋɔ, din ti nyɛ binshɛɣu din yɛn bahindi m bɔri ni kpi o. A nya. Yi ku gbaai ʒi dibu ŋɔ ka yi gbaai. Yi ku gbaai ʒi dibu ŋɔ. Yi nya ʒi maa dina tiligirimi maa. A nya, a mini a bala ʒi ŋɔ. Ya ʒi dina tiligirimi maa, shɛti maa ni ti nya ʒi tiligirimi maa. A ku gbaai ʒi dibu ŋɔ ka yi. Yɛma, n yɛn yɛl a mi, yi daa chɛbisi ma ni yi kuni la yiŋa. Yi nyɛla m baɣibaɣibaɣ n-daa n-tari ma. Yi yaŋ soli maa di bi bili mɔri, yi mi naba bi muɣiri li. N bɔya a tiri ni ku nya yili ŋɔ kpaa kpa ka buumi ti bi chani Kpaa yi kpa ka saa ti mi ka tiŋ niŋ mahili, kpaa maa ni vuɣi. Di vuɣi. Ya tiri m bi chani shɛli a ku gbaai ti dibu ŋɔ ka a gbaai ka a gbaai m ba a niŋda a niŋda a ku gbaai ti dibu ŋɔ ka a gbaai a niŋda a niŋda A zaɣisira a zaɣisira. a niŋda a niŋda a ku gbaai ti dibu ŋɔ ka a gbaai. N kula ka foon sa ka a yi. N kula ka foon sa la a mini bɛ harika shɛli ni yaa mini chaŋ ti n-ti bɛ harika shɛli ni ma yi ku yi nyɛ ŋun a ku ʒiya ti a kaarila nyin wula ka a muɣisi ma shɛm. Wuntaŋ lu ma, ma mi daa ka yɛn chaŋ ka guha. Ka a yɛn chaŋ daa n yɛmi ni n ku kuna kaman bɔŋɔ a mini bɛ harika shɛli ni. Nyin ma laa ka a pun niŋda, nyin yi ku yaai yiya, nyin bila yɛn laba. Ti di yiɣisiri n suhu, a ni chaŋ n-chaŋ ti nya nyari shɛli ka kuna ŋɔ maa, di lan damdi n suhu, di damdi n suhu. Nyin bɔɣa nya. Ɛhɛn, ma ni yɛra shɛm m-bala o, di damdi n suhu. Ɛɛ, Mariam baa, bolimi o, Mariam, o bi kpɛra. M mi na ni nya shɛm maa, man sunsɔɣiya. Ya Mariam bi kpɛra, m bɔhiri. Mariam! Bolimi o, bolimi o. Mariam! A ni be piɛri shɛli ŋɔ maa, a ni zaŋdi binshɛɣu n-wuhiri bia ŋɔ yili ŋɔ maa, Naawuni zuɣu bɛ yɛn chani n-taai mini o. A bɔhi ma wuhiri ti ma, Ehe, ya bɛ yɛn chani o yili ma, ti o yili a ni wum. Mariam! Garima, n-nyɛ o. Ɛɛ, yaɣa n-nya. Yɛn ka a ma wum ya ka nya. Ii, ka yi chɛrila n-nyɛ afa tabishirili. Ka m mini afa tabishirili ʒi vo dundol ni diri vi, ka n lɛbigi n yaaŋa guri ŋ-ŋɔ. Man ʒimi ti nya Mariam ka o kana ti zaŋ o nuu vuli afa tabishirili m-pa o yaaŋa zuɣu ka afa tabishirili mi ti o gbuna. Mariam ni mɔhi. Man ni lɛbigina wummi kpe n-chaŋ kunda ka a shiri a Man ni lɛbigina ma bo Mariam nyini m-bala ka n suhu yiɣisi pam. Ka n kari o yi o kuli maa, ka o kuna, o ni kuna wula ka o yɛli? A yɛli ya ma binshɛɣu ku garimi, o maŋ ka o ku garimi kpɛna. Mariam. Mariam, a di bi nya a ba ni ʒiya maa? Niŋgbuna ŋmanila bɛ so ma mi Nyini, Naawuni. a lee mi ni a ba so m-bala bee a bi mi? Ka nyɛ ka n bɔhiri maa, Mariam. A pun saɣi lala, a daba la, ka a ti mi dabba ni miribu. Ka a di ku zaŋ kpa shɛli polo gba di bi so a ba zuɣu. N zaŋ kpa shɛli polo gba, o dɔni a daba la ka o mali kpa shɛli polo, o daba la ka o yɛn saɣi sirigibu. A tuma m-bala, Naawuni zuɣu a tuma m-bala. Yo, yiŋ fo ŋɔ na zaa yɛri ma, bia ŋɔ o yi o kurila yuŋ tam shɛli, pumpɔŋɔ yɛn kpalim zaandila yi duu maa. N-lan yi o lan yi. Ni asiba asiba ka o kunna, ka a kuli bi garigir o, n-neei bi nyara. Bɛ yɔhindi mi deei, A ŋuna yɔhimbu yɛla lala, ŋuna yɛla ni o nya ka o ti mi firigibu, ka firigibu Bɛ ka ka o man ni ku o, firigibu man ku o, maa. man zaŋ o chaŋ ti tiri. A tuma ni m-bala, yaa tuma ni, a di lihi o O niŋla viɛnyɛla. binshɛɣu kam, shɛli a zaŋ li zaŋ jɛli ma, binshɛɣu kam a zaŋ li zaŋ jɛli ma. Ai, Nyini mali eh. ni mi nya a yibu, o yi ku yi o kpɛrimi na ka o a ti yɛn ni o ka o kpɛri samba. Kuɣa. A nya ni yɛri maa, Naawuni so ka yɛn yɛla, yo yi lan paai, n ku lan ʒila yi dundoli ni, yi nini yɛn nya. Mariam, Mariam, o daa lala, Mini a shee lala ka a be, ka shee ka a bi yɛri m ma, hi, ŋun ka a niŋdi naan deei so, ŋun ka a niŋdi naan deei so, ŋun ka a niŋdi naan deei so. Yiɣisima, yiɣisi kpɛma, yiɣisima, yiɣisi kpɛma, a ni yihi nyɛvili din wum a, a ni yihi nyɛvili din wum a, ka o daa je a ba so m-bala ka gɔŋgɔligiri a min o, ka n dii ku bɔri binshɛɣu yili maa ni, o zino ka n tim a shɛli ni timdi a la, lala ka a chani ti niŋda a. A ni a ti a ba a zaŋ jɛli ma boo? To m mini a m-bala, mali n-shili n-chaŋ daa ka kana ni kana paagi a ni guhi a ti a ba. Yɛlimaŋli, yɛtɔɣ shɛli ka n wum ka di bi niŋ ma nyaɣisim, domin e daŋ ŋɔ maa ka daŋ chuɣumbu n-nyɛ li, ka daŋ chuɣumbu n-nyɛ li. Ya ŋɔ a ku yɛn kali dan shɛli din mali alibarika e zuliya ŋɔ maa, e daŋ ŋɔ maa bɛn kali din daa kana shɛm ŋ-ŋmala ʒiɛm. A ni yɛli ka di pa wula ni nina ayi di daa ku be zuŋ maa ni ka niŋ di kutuba. N daa niŋdila kutuba maa ka ti wum kuŋ ni ŋme ka ti ku jiŋli maa na ka yina ka di ni ŋme ka tabisiri ka zaŋla bipuɣimbila m-baɣi yi maana yiŋ larigu maa ni m-mali o niŋ la ka na vuui din baɣili sɔhi maa kula sɔhila n-lan deei lahibali ni a mini a tuzo yi zabiri bipuɣimbila zuɣu. A mini ʒe ŋɔ ka bia lan nya ka bia nya paɣiba ayi lan nya ka a tom mali bihi ka bɛ mi tom mali bihi yaɣisi lan nya. Ka bo zuɣu bɛ yɛn chɛ wula ka a mini a tuzo zabiri paɣa zuɣu? Eh? Ka bi so ŋun kɔri gba ni ma yaa ka bɛ ŋɔ a nyɛ ŋun lala niŋ to di so yɛltɔɣa shɛli ni wum ŋɔ maa zomiya Naawuni chɛliya ka di zani taba chɛliya ka di zani taba e nyɛla ninvuɣ suma zuɣu ka m boli ni n ti yɛla ka chɛ yi di nyɛla ninvuɣ yirima n ni zaŋ li mi niŋ hutuba ni n ku karina ka boli yuya niŋ hutuba maa ni amaa m bɔri ni n niŋ lala ka nyaaŋa ka galimi ti beni zuɣu ka m boli ya ni yɛn zaŋdi yi mini Naawuni zuɣu n-laɣim taba ka chɛ tuun shɛli din yɛn niŋ. Dinzuɣu ni yɛri ŋɔ maa, m bɔri ni yi chɛ ka di zani tariga, ka pa lala, Naawuni zuɣu yi ti man pahi lala, Naawuni zuɣu n ni zaŋ li duhi hutuba. Bee ni nima, n zaŋ li duhi hutuba. M bali maa, ti ni pahi, ti ni pahi, ti ni pahi. Ku saha ŋahibu ŋahibu yaa, Naanduula Naanduuni soliga Paul. Naa piligi maa dini, a ni tooi zo Alikuraani yi zo pihiyɔbu ŋɔ ni a ni ʒi alimaŋgban shɛŋa zuɣu ka wuhi ti ŋun yɛli a yɛtɔɣa maa. A'a, n ŋɔya, n yɛli ŋun yɛli a yɛtɔɣa maa, e di niŋya bee bi niŋ? E zab paɣa so bee bi zab? Pumpɔŋɔ yaa, balima, balima. Nyama. Nyin nam maa maa ma, wula? Man bɔri ni m bɔhi a mi a, a ti Naawuni yɛda ka dihi tabili ni gaa ni yɛn nya Wula? Yɛn ŋɔ yaa. Bɔhu ka a bɔhi ma maa? Biŋkɔbiri n-nyɛ a bee o? A ni bɔhi bɔhi shɛŋa dɔri kpɛma mali gba beni. Di beni. Domi ti ni lihira maa a bi ŋmani Ghanaian. A yi ŋmani Ghanaian a ni yɛli yɛtɔɣa kpɛma. A bi ŋmani Ghanaian, Togolese n-nyɛ ma bee o? A nyin ni A bɔhi lihiri ŋɔ shɛli maa na. wɔɣibu polo ka a yina ti ni kuli lihira ŋɔ. Kura nya, so mini niŋ binshɛɣu n-ŋɔ waa to n-chiri n-chɛɣila. A wo waa to n-chiri n-chɛɣila. A ka kpɛri polo chɛɣu ma ka a daŋ nyɛ ti. A daŋ daŋ nyɛ ti. Ka a daŋ nyɛ ti. Ʒin tabili leeri daŋ. Ka ʒin tabili leeri daŋ. So na mi ti na zaŋ ti bia na wo karim. A gba lihira la a ni nya a fara ma mi yɛtɔɣa gari la a yɛli ka a zaŋ li duhi tuba maa yɛtɔɣa shɛli ti ni yɛn mali ti ti to ku kpa tuba duu ka di nyɛla yi maa fari maa yi ŋari ti niriba deeri chi ka mara Naawuni zuɣu mara hankali bira di yɛn niŋ ka hankali Wa mali hankali yin daa bɔri li maa sili ŋɔ shɛba la ni ka gahim ŋɔ ka a yina bira yɛlli Tinim ŋɔ n-daa yiɣisi zani. A daa malila ŋun yɛn zali a zuɣu. To din zuɣu ka m mi boli a na ni nti yɛl a yaa yɛtɔɣa di be samban ni gili la, di bi tu ni bɛ gilindi la. To a yi yɛrila amaa soli ka naa wuhi ti Naa zaŋ duhi tuba ni ti lahi pahi lala, a ni zaŋ li duhi tuba. Ee, maa mi tu ni a pahi lala. Ee, ti mi a ŋun zaŋ kpe yiŋa. To ti yɛn pahi lala, a maa zaŋ li duhi. Ka zunubsi, zunubsi dee, zunubsi, zunubsi dee. Ka daa yɛtɔɣa shɛli ni yɛli o ŋun dee ku deeri mi bee? Ti ku deei. A bi mali. Ti ku di a yi ni shɛli ka a niŋ. A bi mali. E ku e ku deei N po naa To yi bi zaŋ li duhi tuba to yin bɔhi ya. A bi zaŋ li duhi tuba Naawuni bɔha. A bi zaŋ li duhi tuba chɛ di nya. Ni tɛha ni ninvuɣ suma nya Naawuni bɔha. Bɔi a ba Sulo di yɛli. A yi ŋɔ yibu dalim bala. Da chɛ di yɛli maa to mi. Maa sulo O bia bo Naawuni bɔra ku jolo bo ka ka miya. Ʒirila nya. Bin zura nya ŋa gbɛrila dakuri ŋɔ nti di ŋa ti paɣa maa n di a ʒi ka piɛla ni kpama ŋubira nti bi mili mi. Nyini chim chim a gbuni yɛn doyi ŋɔ ka a ŋmari shɛli. Dinzuɣu maa ni chaŋ wa'azu ni. Dini ŋuna a ku tooi yɛli ti naa miri a dini miri a dini ti ka kuri nua ti miri a paɣa paɣa gumra ni tu. Nyini A bari ŋɔ tuma a shiri suŋa maa. A kɔrimi ya ka a nyɛ liɣiri dari ŋɔ Mi daa a niŋla business shɛli chim bin buɣim ŋɔ. Bɔya ni yɛli yɛtɔɣ shɛli din yɛn mali a. Yiri E yuli ya mali ti saɣim wula ŋɔ ka ni yi tumla yɛli. Naawuni sani. Wa mi ba ku ŋmahi nyinyahi wa ku ŋmahi nyinyahi yaɣa ŋɔ. Yi bi zaŋ li duhi tuba to yin bɔhi ya. A gbubi bilim bia yɛtɔɣa pam bia n-nyɛ a. Man jɛla la wula bilim m ba o zo so n-ʒini kpe ŋɔ maa ka yɛla ti taɣi n soli ka a ku chɛ biɛŋ. Di chama bo bumbo a baa zuɣuso bo ka bo yɛn niŋ bo yɛn niŋ o yɛn ŋuba mi bee bɛ yɛn dɔɣi mi ka a saki gom gbubi irin wula wei tiŋkpansi yɛltɔɣa bee bole ba di chama. Nula aba ntuma na yo. N chani yani. Bamu. Yegi chana. A'a, wula ka o yɛla ka a mini o chana? Ŋa man gɛrimi. A mi ka ti waɣili saɣisi bee wula? Hey, kama wula o gɛri nya? Wula n gɛri. A ni bɔhiri shɛm ŋɔ, yuŋ yi paai ka n kana kpe ti yim a ni a ku yi ka naɣi dɔni gbihira. Ma mi ku tooi doya gula ni a gbihiri a di so kaman yim bo n-sayisi ni yuŋ paai ka m mini o mooi man ku tooi yɛn gbihiri biɛɣu kam. Koi! Ka gom a yi kana ka gom mali ma ka a ni gbihi. Ka nyin ni gbihiri shɛm mi, wula ka yɛn niŋ? Oi! Ba pala a mi o mi? Bihi ŋɔ yi bɔri yi ku nyin duula di tu ni bia mi o saɣisiri damdi ma damdi ma. M ba pala Naawuni zuɣu m ba pala ka. Ka bo o ko na kpuɣili bela ka bo o ni yɛla niriba doli kpe ŋɔ maa di tu na a baŋ ni yɛltɔɣa shɛli m-be ka o yɛn deei doli ŋɔ maa. Yɛltɔɣa boli yɛn beni? A ni ku yili soli ŋɔ a yɛltɔɣa boli yɛn beni? O ka daa pumpɔŋɔ a bɔri ni a wuhi ma mi ni yi diri binshɛɣu a gba yɛn diri li mi. A m ba pala ka lala nyin gba ni. Di chɛ ka n zaŋ biɛri samli ni n yo a fo. Bɛ maa kpe kpiri shɛli ŋɔ maa, di zaŋ yɛtɔɣ kara na. Di nyɛla m biɛri n-wuhi a na ni n ni laɣiri bi shɛba gba doli laɣim ba Naawuni zuɣu, m min o m-bala ni nyini. M ba pala ka lala yɛtɔɣa m-bala. Ka wula m-bala? N yɛn mi nyin gba ni nya o ŋɔ maa kaman di bi wuhiri ni kaman di asaasi la, lala kaman yaa. Bɛ bi wuhiri ni Bɛ bi wuhiri ni size. Gadabdi! Sheeje bɛ bi wuhiri ni size. N chaŋ ya. N chaŋ ya polo. Zuɣu bahi, zuɣu bahi, zuɣu bahi. Kamina. Kema. Babra ka chaɣa ti chaŋ. Kema chaŋ o bee dola chaŋ. Babra. Ŋuni a yɛn fa ma mi. A yɛn fa ma mi. A yɛn fa ma mi. Oi, baamunu man ka diri vi ka lala shɛli tira maa yoli bala la shɛli ku kaandi n gbubi da ŋɔ maa yoli bala tuma palli ki yɛn yaɣa maa loori yi bi ŋmi ya duula ni a ka ti ʒim nyaa n po Naawuni zuɣu amaa ni chɛ ka yɛtɔɣa maa ka paagi biɛli Naawuni zuɣu di nyɛla ŋun wuhi ni ni laɣiri bi shɛba gba laɣim ba ti yi ʒini din baŋsi taba. Chamiya yi nya n ku laɣiri bia ka ka yi sheege ŋun noli be ka di asiba bin daari ŋɔ maa ka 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 a gba laɣiri to chɛ ma a nya. Gafara. Gwagwara. Gwagwara. Eh, gwagwara. N yɛn yɛla mi. N nyɛla n ba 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 n daan tarima. Mara ba paala. N nyɛla n ba ba n daan tarima. Sambo man kara yɛna ka a dihi ma fi n wuhi salo. Ma tiɛla dee ban daa kuli kɔɣi ŋɔ maa zaa bɛ zaa daa lihiri ma ni. Bɛ daa baŋ ni n nyɛ shɛli. Piɛla bihi ban daa kuli kɔɣi ŋɔ maa bɛ daa baŋ ni n nyɛ shɛli. Ŋun pa ni mi bi zamba, zamba maa yɛn palila dundɔŋ m-pa ŋun yi sambani ni. Di ŋmana, di ŋmana, oo eh. Tuna yɛri ŋɔ yɛltɔɣa. Di tuni yɛli lala yɛltɔɣa. A kuli saɣim di tuni di bo maligu tili. M mi ni loori, m mi ni loori luha, loori ʒila chana a daa ku kuri loori luha ka balli doli palli, so ni ʒi simiti na ti du a ka maa daa ku mina laa ka yi ma fɛn wuhi a taba maa. Di ka yɛtɔɣ shɛli din ŋmana n-di dahiri a mi ni ti leei binyɛri ka bɛ be tooni ka yi pe foli n-dola n-nya ni daa mali shɛm m-be m ba. M ba ni ka n gba ba, ka mani kpalim, ka mani kpalim yi ba, m ba ni ku kani maa, ŋuna kpalim yi ni deei fukumsi shɛli, eh, ni deei fukumsi shɛli. A ʒiini mi, a ʒiini mi, yiɣisima, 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 yiɣisima. N ku yɛli a yiɣisima mi, kom yi ku doya ka binshɛɣu bi damli, di bi kɔŋ ta, n nyɛla baŋ baŋ zaa tarima. N nyɛla tu kura la, amaa tu pala ŋuna lahi je n je yɛltɔɣa. Bɔri kpɛm ni kpɛna ŋɔ alaafee. Nyama, nyama, n yɛli A tiri ma so ka n yɛli N ku zaa soli nandankpana deerila yuuni, chinchin ka ka n-tiriya, wɔbigu ka laɣifu ka duu ka n-tiriya. Ma ni chaɣi yi ni bi tiɣi ma, to ku gbubi la ka yi ti nya din yɛn bahindi shɛm. Amaa nyama daliri shɛli bini, bini, daliri bini, di shɛm bini kurum kurum n-ti paai luɣ shɛli ka ha bini. A ni yɛri ti ŋɔ maa, di maa dola tiŋ ka a yɛri ŋɔ maa. M ba ka n daa Ni ka a yɛri ti ŋɔ maa. M ba ka n daa ko. Di bi tuna. Ka kuli niɣim ti tuɣi ŋɔ maa, ka yi ni bi tiɣi ŋɔ maa. Ku yiɣisi ma nyɛla m ba bɔŋ daa tari ma. Bɛ ku vili bini, bɛ ku vili gbaŋ m-pɛhi gaŋ maa labi. Di gba ni yuɣiri samban koli ka kawana tiligi biŋkɔbiri n-ti yɛtɔɣa. Di ŋuna yɛtɔɣa n-ni mi baŋ. Dɔn kpɛm ni kana ŋɔ alaafee. Di bi nya ma. Duula yɛtɔɣa zuɣu ka n deei ka n kana ŋɔ maa. Ya ni ya polo duula? Kuli a duula. O chaŋmi ti diri saɣ shɛli din puhi saɣ dirili. O mi bi baŋ o yɛn nyɛla yɛlli. N kuli laa ka n daa yɛri ya bee? Laa ka n daa yɛri ya afa yɛn nyɛ sin ʒii jaanjɔɣu niŋ o waɣim la. Laa zuɣu ka n daa yɛri, zuŋɔ dali zuɣu ka n daa yɛri maa. A bi ŋun ni niŋ lala maa, a bi pa ninkurigu ka a zaŋ yɛli ni saɣim maa ka o saɣi dirili maa. Duula bi zoli soli ni mina n-daa zabiri bia ko soli zuɣu la, ka Duula zaŋ bia ŋɔ chani ni o ti deei ni o ti ŋɔ. Ka n ʒi ka n ʒi tiŋgbani ni ka o ka ti damdi puhi ma, ka ma ya a ni wula dɔɣi kpɛm tima na bee ni babu ni ka o ni ka o ba n-tim o na. Maya ka ya polo ka a mi bia ŋɔ ka a mini o ti dola. Duula. Ni ŋun sim m-bala laa ka o daa o ka yɛli ma. Duula. Naawuni zuɣu yi ŋɔ duula. Di tu ni a bolo na ka o ti gba kpe ŋɔ ka di dee ka di bo o la a yi Ka m bolo na, o bolo di pala wuliwuli. Naa zuɣu nyɛma ti kpɛma yaa baŋ ya bihi ŋɔ wo bolo di pala wuliwuli. A mi ya bihi o amaa wo n zaŋ li niŋ a ka di leei gɔhi n kuhiri a dibu shee ni a nyubu shee ni a ʒi shee ni a dubu shee ŋɔ maa. To lala n daa paai ma ka n kana ni ti pii ma ka a bi maagi a suhi ka filim ma wuhi a taba maa. Don kpɛ ka daa booni a ni pumpɔŋ ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa a bee n-kpɛri li. Man pa nyini, man pa nyini. Di bi ka daa yɛn mali sabiya, di bi chani shɛli, di bi duri kuliga. To man malila binshɛɣu daŋ maa ni ka yi bi mi ma. Yi mi bi karim baŋ ma. Man mi ni di ku ŋmɛ naŋgban kpeeni, ti ni kuli ʒiya maa n-nyɛ li. Aai, a yi ku ŋmaligi man pun kpeli. Amaa duula ŋuna man ku chɛ duula. Naawuni zuɣu duula o kpɛhi ma ni n ku chɛ o. Amaa bi ʒiya maa di ni tu ni a di zɔri ma ni chɛri luɣ shɛli ka a bi kpɛri din ni. Di ni tu ni di chɛri luɣ shɛli ka a mini a mini ba pini kpɛri kpe ŋɔ di bi tu ni miri nimaani. Paɣ ŋɔ niŋ karimba shɛli maa hal ti yɛri ma ni kol o kaman gbubi maa ni bɛ bi doli li. Bee duula man gbubi kol o. Man gbubi kol o. To laa m-bala. Man pala nyini. Pala nyini. Bɔri yaa ku be kpe chani jam jam ginda. Duula! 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 Naam baaba. Kamina bɔ a niŋ nimaani. Kamina. Gwamna ni Lula a mi gbɛŋa a zuɣu bɛ ka gbɛŋa bɛ balanku balanku n kuli bala ti booni binshɛɣu yuli di bi niŋ ya alahiibsi a sala lan kpee ŋɔ a kpee nyɛma duula a kpee maa a kpee a garima gba a garima N ŋɔ maa yi ni ʒiya ŋɔ maa yi tumla tuun shɛŋa yaa ka di ŋmani kamani di suuji bihi n-nyɛ ya ka di ŋmanila nyin malila fiŋfiŋ a mi a ŋuhiri jaŋ ŋɔ kumsi a ŋuhiri jaŋ kumsi eh? Ban bi baŋ daliri shɛli n-chɛ ka A yɛn baŋmi a mali ni n kpɛhiri a ba pirinim nini a yɛn baŋmi o nyee ni zuɣusiri shɛm a yɛn baŋmi. Nyin diri yiŋɔ voya ni a yiŋa.